As a politician siwezi toka bila kusema jambo. Gose bono gaki? Tingotamokia? Ndakwana? Egekoma egekoma kiaberende inki rende? Ecommunity ecommunity omogusii is a very large and special community ekero okorigereria international I mean in Kenya abaikoo nabo bare igoro kiuchumi abagusii bababwatia abana ba Nyasaye omonto omanya kobenda korwa mwaye Ochaima aiga, ototacha chindeme gotacha emege na ntoisaini. Let me give you hope. Omonto buna King iga abwate abachumba babere. He is a Senate Speaker. Hello? Wetangula has got 5 MC, MPs and one senator. He is a, is number 3 in command. President, Deputy, Speaker. And he has one, one county called Bungoma. Kisii, we have three counties. One, Nyamira. Two, Kisii. Three, diaspora. Osimaliziko. Tomene kuramwa ngebichondo. When Nyachae was alive in 2002, tulishika yeye nyuma kwa kutume tisa ndio tulifanya maajabu Kisii hapa. Kweli rongo? Nyachae gakwa abanyani bari mugatua. Ndarera. Moja nyamarira. Boka. Kumepambauka. Chikura chaito togochaka buna amase. Ondobekere omogere, ondobeke omenyamato, ondobekere omokosi, paka nonya njakoya onye bachikura. Bamanye koronga isiko, batorama ng'a ntobaete ki? Ntobaete ki? Ntore gose ntoiyo? Mogaka oguru mwaba akare tosigete mosigete mono inche namanyete gusii. Agateba ng'a abagusii eh, ng'a matiang'i oyio eh, ng'a takonyara eh, ng'a bono eh, hey. Omanyete nkaimoka ngatambea chikilo chimita ibere nkoboria ng'aki onye gatoka obokima bwa nobo obototo twagototereria bwakong'a kwamanya kobegera abana bao gwatotiga inche nanache iga abagusii baminto halo onye obwabora obototo Iga arie, tari bo? Natake kogwakora anyway, gose bono gaki. Oria gwaita oboke, naintwe toborwa ekero ng'ori abana baito bakore ki? Mbobe nateba. Kari gaito gachire korwa ng'umbu, ngagwa ero kaeri gaito gachire. Mwakaigwa ngacha? Nkwaigwa ngacha? Nerure nabanto bande bonsi b'ebiama bia Gusii, tumesema wale wote wa vyama vya Kisii PDP pale mimi ndio kiongozi, nimesema interest yangu kando, kwanza mugusi. Wasema na wake. Omosika manzo yo mwenye mwenye amesema kwanza ajiache mwenyewe omogusia na namba mo. Omosika kengere kono utu temne mo atiga interest yae omogusia na mo. Egambe byonsi byachira amo. Abiwa kari gaito gago gocha na mwaka misati naro misati. Korunyambia pipi okai. Ebyama bine korugusia temne ngaki otogosiekera. Nyasae one, omonto okorua isiko nekiama ekeao, ache gotoranda iga iga, gotokomotebia ng'aki tata aye gosoete nyomba, tokobarora mochie irana ka onywe omonto buna kw'egesaku. Soma moyo ngoteba gaki, twasiekire torosie egesaku giaito, akaeri gaito nakaba agake, nakwo tokoira egesaku. Gose bono gaki, matiang'i tacheti, mwamoigwa? Raila ateba ng'a taisaini gento, Omosacha nkaigwa bobe, ngokora ande gese botambe, naende ngokura ande. Oyokoba isiko inee, omosoi nyomba oyio, tomokurere ande nyomba. Ato esega torosiri, anyuome roho, arosie egesaku. Moigwete? Nakwana gose tindakwana? Kombora amaiga ngoira bogirango maate. Omwana narenge ake oyomo okorokwa Ombasa Apepo, osabari baka Daniel Ombasa Apepo, Through omogaka Moses, nimbwate akarongori ka Jubili ngotiga iga iga kaye, goika na mbaye mbasa apepo nateba pole. Ase ogokorera pi, tushikane pamoja kama jamii, tuende mbele buna omogusii. Tari bo? Inche nonde nintachi koira chikura chinde chionsi, omogusii asikwe, that will be my pride before I die. Ochinga bosa natoisaine. Tomoganyete emaha mose, tomoganyete mose tomotebi. Kobua kura echiaito chiagoetia twakombera chikompani funding kwaeduka na endege ende chibesa chiaito kwende goturambera bosongo tutaonana mbele iruhusu kwa heshima kubwa nikaribishe ndugu yangu sorry mtoto wangu korakera tundamotona tata murone matembea tomo muro murunge kono nyamira Okorokwa ng'a Okong'o. Moseneta Okong'o Omogeni, oyo omomura one korwa Mahali Bogirango, mama omwabo na oyominto. Naki tinyigweti buya igo? Naende agokwana egesongo nkoigwa. Naende ase senior council, naende esenete chitamu ibere, na kwanyigwete omotembe ondiete, naende nabore obobe abarabwo barakore. Taisaini kiang'o kiamobanga ekero okoirisia orokwa ase omogusi okonyora. Katika gacha omonto agachi koraria gusii. Bobe ngoteba, niruhusu nimkaribishe mheshimiwa seneta wetu Okong'o Omogeni ambaye ni senior counsel na senator katika Nyamira County.